Hello guys, welcome back to my YouTube channel, SKTV channel Karbi. So don marlitum, nangtum aphan pini video nangkevanpi abang ke nanglitum a YouTube channel along mate bang nangtum favorite YouTube mate YouTubers mate nangtum a ning kehang a YouTube atum along kosonsi photo di, photo community post along kosonsi kedownload dunji ma, lapen ke nangtum screenshot en pen klar ma klarkle ma, jongsi screenshot en-edet pen nanglitum klardak nangji pulo tangte kosonsi laso photo ke-en dunji ma, laso aputhak chethan nang don marlitum. Lasi guys, a video pangchengche aphrang nanglitum jongsi ne channel along kevang chenglang pulo tangte nanglitum neli channel subscribe non, lapen ke bell icon ta bell ik non, la nangtum mo next video ta thekponlong bompo. Lasi don marlitum, nanglitum mo kopine kechokche do pulo tangte hala comment section along pachini ik non don marlitum. Lapen ke anut kaprek ta palang nang, jongsi kethekthe do pulo tangte laso video share ik non don marlitum. To tangte don marlitum, non abang ke a video le starting ponlo. And lasi guys, nangtum aphrang YouTube along ingpupo, ingpudetlo pulo tangte nangtum search nangpo, komat a YouTube channel si nangtum ke search ma, tame ne non temporary emethang YouTube channel ke search po. Ke search des aphi lo pulo tangte neli system nangpaklangpo. La aphrangsi la ne channel lo, anpar abang ke hala community post lo mati di. Lahai a photo, mane ladak a photo kosonsi ke-download dunji ma, screenshot en pulo tangte klarkle, bonta download et pulo tangte klar-olo. Laso alam lo lasi. Kosonsi laso photo ke-download po, YouTube pen ma, konat pen ma la, laso abang nanglangdun non don marlitum. Lasi lapu nanglangdun non don marlitum, lapen ke ako jongsi nangtum download po pulo tangte nangtum di aphrangsi hala share along ber nangpo, la three dot dot doji haladak neli channel along. La three dot dot adim dolo pulo tangte nangtum haladak ber-etlote share pu along ber non. Share pu along nangtum jongsi ber-etlo pulo tangte isi option chevang thupo non. Inghong cheta. Hala copy link pu along ber tangpo. Copy link pu along ber-etlo tangte nanglitum back chedam non Chrome. La Chrome along dam nangpo don marlitum. Chrome along damdetlo pulo tangte nanglitum dak search nangpo, anke ladak nanglitum paste et-etlo pusi nanglitum hala ber ver nangpo ladak. A link en nangpo ladak ke. Link vanglo, la paste along berpo. Anke search po. Search etlo pulo tangte nanglitum direct lapusi nangcheklangpo jo, home, video, playlist. Tinta option detji, lasi hala athaksi three dot dot along ber nangpo don marlitum. Three dot dot along, anke direct desktop site along damnon. Desktop site along dam-etlo pulo tangte nanglitum chevangpo, asabung hong chenon, anke nanglitum community, hala community along chedam nangpo don marlitum. Community, community. Ladak si do-etlo photo anta. Community jo ko nangtum kolosi download ji ma, ladak pen download melo don marlitum. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kelang do anta thekthelang pulo tangte arjunon. Ladak ber le nangtum hedi ber ver non, anke ladak download pu vangpo. Download image last dopo download image. Nangtum ta download non. Lapen detlote download po. Anke photo open nangpo. Lapulo don marlitum. Lasi mo ajat le thekthe do-an sitame arjubom mo don marlitum. Mane neli sitame thek-an nangthanponpo YouTube along. Busy koson ma ne ta thek-an pen nangthanponpo, lasi nephan ta nanglitum nangkelangdun ko-an ma nangcherapdunbom mo don marlitum. Lasi ne channel abang subscribe ik vek pusi ning thelo don marlitum. Lasi la-an si nangpangtuidun non. Mate ne ta nangtum aphan video nangvanpibompo. Okay, don marlitum, nangtum theklo ma? Jongsi theklo pulo tangte hala comment section along pachini ik non don marlitum. To tangte pini ke video abang ke lapu-an le ingtonpon ik koklo nang, dome thakme kurvangthu.